Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaare baake, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Dampha. Yoo, bii n naata ka ɲininkaaroo miŋ jaabi domandiŋ, ka n na yaamarindiŋo ke jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti komiŋ ko baadiŋmaa ye ɲininkaaroo miŋ dundi, wo le mu a niŋ a kotoomaa be siiriŋ, i be suwo le kono. A kotoomaa taamata, a te naa a la musoo tu suwo ɲiŋ kono. Yoo, kabiriŋ kotoo buloo yiriwaata, a naata a fo i ye sinkiroolu talaa. Ate maŋ lafi nuŋ sinkiri talaa la, bayiri a buloo maŋ a koo beŋ. Hani a maŋ ke wo ti, baadiŋyaa fanaŋ kuwo be jee. Bari kotoo la musoo naata ka i forcer puru sinkiroolu ye talaa. Kotoo fanaŋ ko sinkiroolu ye talaa. A ye Ala muta, i ye sinkiroolu talaa, a be jee, a be jee, Ala naata a fanaŋ harijee, a taamata. Wo taamoo kono, alhamdulillahi, bii a fanaŋ buloo be yiriwaa kaŋ, a ko a ye Ala tentu. Bari wo kono, kabiriŋ i ye a je kuwolu be yiriwaa kaŋ, i lafita sinkiroolu ye muru ɲoo kaŋ. I bee be suu kiliŋ kono. A la kotoomaa miŋ ye sinkiroolu la talaa ɲininkaa nuŋ, wo le be lafiriŋ koteke sinkiroolu ye muru ɲoo kaŋ. A ko ŋa mune yaamari soto jee, walla n se mune fo noo jee? Anduŋ kabiriŋ wo kuwo be ke la, alifaalu be nuŋ jee le, wo alifaalu, i maŋ feŋ fo a kuwo to, i sonta sinkiroo ye talaa, i ye keebaa maa kotoo, keebaa ɲiŋ, i ye a sembentuyaa puru sinkiroolu ye talaa. Bayiri wo buloo yiriwaata le nuŋ. Ɲiŋ doo a be suwo kono le. Hani niŋ a buka moo daani, bari ate be suwo kono le, jiki baa te a la kuwo to. A ko ŋa mune yaamari soto, kantu ate maŋ lafi sinkiroolu ye muru ɲoo kaŋ. Foloo foloo, n lafita daameŋ fo la jaŋ, wo le mu komiŋ ko baadiŋyaa moo kana a kuntu. Niŋ i baadiŋo ye baadiŋyaa kuntu i niŋ a teema, ite ye a coki. A balanta ɲaa wo ɲaa, niŋ waati wo waati la a maarii muruta naŋ puru baadiŋyaa ye muru ɲoo kaŋ, soŋ a la. Wo maŋ ke ite maarii la maloo ti, miŋ ye baadiŋyaa kuntu nuŋ, wo mu wolu la maloo ti. A si ke noo fanaŋ a maarii ye i je le. Yoo, bari wo bee koolaa, miŋ mu kuwo bee kuŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti komiŋ ko, muŋ ne ye a tinna, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye i laa kono kiliŋ, wolu be wuli la, i ye meŋ, i ye sii, i ye meŋ, i ye musoolu ɲini, i be siiriŋ ɲoo kaŋ, a maŋ ke i bee be i fansuŋ koridaa kono, fo i bee be koridaa kiliŋ. Bayiri kaari le buloo yiriwaata kaari ti, i ko sinkiroolu ye talaa, musoolu bee ye tara i fayi. I ye a loŋ, hadamadiŋolu, niŋ n be bii kono ŋa saama suu la, ka a fo ŋa a soto le, wo maŋ a yitandi komiŋ i ɲanta ka baadiŋyaa kuntu le. Moo doolu ye a soto le, miliyoŋo be wolu bulu, walla bank accountoo be faariŋ ne. Bari i ye a loŋ i be suurariŋ miŋ ne la, bii i be moolu le ɲini kaŋ, minnu be tara i dandaŋo la, i be baadiŋyaa fiili la. Muŋ ne, wo kodoo miŋ be i banka, i kuuranta, a maŋ i jaara noo. Wo kodoo miŋ be i ye bank, i kiideeta, a maŋ kiidoo bondi noo i la. Woto niŋ ite niŋ i baadiŋo siita, ali bee menta ɲoo kaŋ fo ali futuuta, ali be siiriŋ koridaa kiliŋ, a maŋ ke ali maŋ tara siiriŋ koridaa kiliŋ. Hani niŋ a tara musoolu be siŋolu londi la, moo wo moo tili fula, bari moo wo moo ye a faŋ sinsinkiroo londi, ɲiŋ doo ye tabiroo ke a faŋ ye, ɲiŋ doo ye tabiroo ke a faŋ ye, ali la dindiŋolu ye kuluu wo kono, ye meŋ wo kono. Ali ka muŋ ne fo wo dindiŋolu ye, minnu be wuli kaŋ? Moo wo moo niŋ i la musoo dunta kono to, i ka ɲiŋ doo la kuma jawoo le fo a ye. Alifaalu fanaŋ miŋ be n kooma, bayiri a siyaata na society kono, i ka a je moolu ye bo kono kiliŋ, dookoo le buloo yiriwaata kotoo ti, walla kotoo buloo yiriwaata dookoo ti, miŋ domandiŋo be a bulu, ka wo le buuɲaa ka tambi miŋ ye a loŋ ko i maŋ jiki a la a bulu, walla a maŋ sii a bulu. I ye a loŋ alifaalu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ ke de. N be daameŋ fo la brother soolu ye, wo le mu komiŋ ko, n ko, niŋ i ye musoo ɲini i ye a naati naŋ, kana soŋ musoo ye i la family kuntundi. Anduŋ n na sister, n be daameŋ yaamari, niŋ ali naata wo family kono, ali kana family kuntu, ali ke bendaŋo ti, ali ye family kara, wo le ye fisaata, i ye ke lansiitoo ti, ali ka family fara. N lafita ali maakoyi la daameŋ, wo le mu, aniŋ n ka n faŋ yaamari, sisterlu, brotherlu. Nte niŋ n na brother be koridaa kono, ŋa family talaa, nte ko sinkiroo ye talaa. Bayiri feŋo le be n bulu. Saayiŋ, wo feŋo miŋ be n bulu, tooɲaa, bii n be a kono sanji 2, 4, 5, janniŋ sanji 10, n na wo dindiŋolu be dooyaariŋ. Janniŋ wo teŋ ŋa baayee jamaa le je n na bankoo kaŋ de. Aliyatiimoo. Niŋ Ala ye nte miŋ jiyo dooyaa, n na musoo miŋ jiyo dooyaa, wo dindiŋolu be dooyaariŋ. Anduŋ nte ko nuŋ a be n bulu le, wo le ye a tinna ŋa n na family kuntu, niŋ n na brother ye kuntu ɲoo la. Saayiŋ n lafita ka daameŋ ɲininkaa. Niŋ nte niŋ n na musoo, n diŋolu maŋ meŋ ɲaa la, n siyo dooyaata. Saayiŋ, n be jiki la ɲiŋ na le baŋ ko n na wo brother walla n na wo baariŋ musoo ŋa baadiŋyaa kuntu niŋ miŋ teema, because ntelu ŋa a muta nuŋ feŋo le be n buloo kono. Wolu le ɲanta ka n diŋolu samba baŋ, i ye i kuluu, i ye i balundi, i ye i la kodoo duŋ i kunto? N be jiki la ɲiŋ ne la. Bari ɲiŋ maŋ ke, a maŋ ɲaŋ na ka ke wo ɲaama. Kaatu ite le ye baadiŋyaa kuntu nuŋ. Bari i maŋ i laa ko saama baluwo be keriŋ ne, saayaa be keriŋ. Fulanjaŋo, i be wo baluwo miŋ kono, i ko feŋo le be i bulu. Misaali fee, Kewo taamata. Ɲiŋ musoolu dammaalu be suwo kono. Miŋ ko feŋo le be a bulu, a la musoo kuuranta. A ye a jiki, a ye baadiyaa kunto a la musoo niŋ miŋ teema, a doo maŋ a la musoo teema, walla a kotoo maŋ a la musoo teema, i ye a jiki, wo le be a topatoo la baŋ, a niŋ a la wo kuuraŋ, i la wo kodoo maŋ a jaara. Ŋa a jiki le ko, niŋ ŋa n na baadiyaa le kuntu feŋo kaŋ, wo feŋo ɲiŋ, wo be feŋ dii la n na miŋ tambita baadiyaa la baŋ? Hani. Woto bii feŋo ka soto le, tooɲaa, moolu harijeo be Ala le bulu. Bari baadiyaa buka saŋ bitikoo to de. Baadiyaa maŋ ke ɲoo subu domoo ti de, ɲoo tinee domoo lem. Niŋ a ye a tara ŋa a understand faŋ, ŋa life understand, ite niŋ i baadiŋo miŋ bee be suu kiliŋ kono. Niŋ bii, ite le ye jooransaŋo bondi tili 2, 3, walla tili 2, a tuta family la agreement o bulu. Tili 2 walla tili 3 doo miŋ ye a, ite maŋ taa ka jooransaŋo bondi wo luŋolu kono, wo kodoo miŋ ye a loŋ i ka a ke jooransaŋo ti, ite miŋ bondi la every day, wo mu another plan ne ti family ye. Muŋ ne ŋa wo to korosi la baŋ? A maŋ ke forcé wo ti, ka a fo diyaakuyaa ali la sinkiroolu ɲanta ka tara ɲoo kaŋ ne. A maŋ ke forcé wo ti, ka a fo kotoo niŋ dokoo ɲanta ka stay ɲoo kaŋ ne. Bari niŋ Ala ye ali stay ndi ɲoo kaŋ, ali a kata ali ye kambeŋ. Anduŋ m maŋ a fo ko a haraamuta le puru ali ye sinkiroolu janjaŋ. Bari n na aadoo, n na mooyaa, n na cosaanoo, n na kuwolu bee aniŋ i maŋ maa. Muŋ ne, because n ka muŋ ne yitandi bantalankoolu la, minnu be banta i kaŋ waliŋ na, wo lemu ntelu la ɲiŋ suwo kono m maŋ kambeŋ. Niŋ i naata i ye a tara ɲiŋ doo ye a la maa palaatoo bondi, ɲiŋ doo ye a la palaatoo bondi, a niŋ a la dimbaalu be siiriŋ, ɲiŋ doo taa niŋ a taalu be siiriŋ jaŋ, koridaa kiliŋ kono. I ye a je niŋ ali kambenta ɲaa buka duŋ ali la de. Ali fuwaareyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ ali kambenta ɲaa buka duŋ ali la. Bari ali ye a soto ɲaa wo ɲaa, niŋ ali maŋ kambeŋ, moolu ɲaa ka duŋ ali la, moolu buka ali horomaa, i ye ali buuɲaa. Anduŋ bii, m be wo kono le saama miŋ bi naa, ntolu jamaa be jee bii, doolu be n kono i firinta. N na ɲoolu niŋ baaboo wolu ye i laa ɲantaŋ buŋolu lelu kono de, aniŋ karitoolu de. Walla niŋ samaa be ke la jiyo ka boyi kaŋ. Bari muŋ ne, Ala ye doo le bondi wolu bala. Miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah bii, wolu be buŋ jaŋolu le kono. Yoo, ite buloo kuliyaata i baadiŋo ti, i kotoo lemu walla i doo, i buloo kuliyaata a ti, i ye wo jaayi a kaŋ, i ye baadiyaa kuntu. Ite be baluwo kono, tiɲaaroo si naa noo i la, i la wo business o kono, tiɲaaroo si naa noo i la, i la wo naafuloo kono. I ye fo saama Ala ye wo diŋolu harijee. A tara i ye baadiyaa kuntu i naata i ma. I be jiki la ɲiŋ ne la, a la wo diŋolu ɲanta ka i topatoo le baŋ? N ko, niŋ m be kuwolu ke la, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. Kana sii i baadiŋo ye jeeki-jeeki ko naafuloo le be i bulu, i ye baadiyaa kuntu i niŋ i baadiŋo teema. Kana sii i ye jeeki-jeeki i la musoo le walla i keemaa a ye i la baadiyaa kuntu. Kewo niŋ musoo ɲanta ka ɲoo horoma le, i ye i buuɲaa. Bari, ali ŋa taa niŋ hakkiloo le baake de, sako sistalu. M be kuwo kuŋ fo la miŋ na, m baari musoo, ite miŋ naata, a maŋ ke bee le ka a ke. Moo wo moo le ka a ke, i ye a suma i faŋ na. Niŋ nte mu musoo ti, m futuuta kee ye, n lafita wo niŋ a kotoo maa kuyandi la, walla a dokoo maa. N ɲanta ka daameŋ miira foloo. Niŋ moo ye ɲiŋ ke nte, musu doo futuuta nte la brother ye, a ye ɲiŋ ke n na brother, a ye n niŋ n na brother kuntu, i be muŋ ne feel la? A ye i la brother niŋ i la family kuntu, i be muŋ ne feel la? N nana ka a fo n na kumoolu kono. Musoo miŋ ye a loŋ ko a la alifaalu ye a kuluu kabiriŋ a dindiŋ fo a mente, ite ye a sika, i naata ka a ɲini. I ɲanta ka wo horoma le, i ye wo buuɲaa. Bari musoo ite fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i naata wandi family kono, i ye a tara i be ɲoo kaŋ ne, i be kambendiŋ, kabiriŋ i dindiŋ fo keebaa, i maŋ ɲaŋ na ka feŋ naati naŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wo family kuntundi le. Woto n na kuwo m be a kumfaa la daameŋ, m be brother ɲiŋ, m baadiŋo ɲiŋ yaamari la miŋ na, miŋ ye ɲininkaaroo dundi, wo lemu ɲiŋ ko, a niŋ a la family, a niŋ a la brother, kuyaa miŋ be i teema, i ye a bayi, i ye i la sinkiroolu murundi ɲoo kaŋ. Baadiyaa maŋ ke ɲoo subu domoo ti, bari ɲoo tinee domoo lemu. Ali kana n na baadiyaalu kuntu.